Ay ya lutua message matin wajini ngo message matin wajini bet kidano kacil pika dikine bet kidano kacil pelu chan pengeu ngat ma bo chan pengeu ngat ma chek chan pengeu ngat ma kwa chan pengeu ngat ma chol chan dong peko bet kidano kacil ikaire me peko umera pelu pebe kiloro pelu an eva yang ajula tika waini pelu kaire me peko bet kidano nen ke cher gang peko kiri kwanyu la yue ke kene yue dikal matano neno ini tie ka participating katimo gimo kiri jwero pin inge dikal kiri timo kiri kero kom ke kene ten puja gineno ini tika arranging kom ma pe mi wali bachel mo pere tek bet kidano kachel ana jula tika waini bet kidano konyi pika dikine nen ka ini pera nyogi ba pera nyogi por pe be cer ka gamo gwana ka ocher ke pero gwana pe cer ka tora nyogi cer ka gamo en gwana me pero ni telo ka ningo ni jimi ma ini kerri pika dikine konyo in en kudi ma ini choyeni pika dikine e gamo full ke pero nyiga chele ken kelu nyige maromo piera boro nyo mia chel tit ma ini timoni no duju ni pere tek ka dikine tie man an lok ma ana wai iri kwany message ani ti kede pelu message ma dit tie ni bet kidano ka chen pelu lo lonyo pepi chan peni rubo ma leng peni rubo peni ini chwe peni ini join peko dong peko pengeo ngaro join pengeo ngaro chwe pengeo ngaro kwa pengeo ngaro chol pengeo la ming pengeo ngaro riak peko mere en peko bet kidano ka chen pika dikine konyi matek ke winyo dati ka tima jok mo peko time pelu chwal alibario aliba chel chwal aliba bich chwal ini nge aliba bich welo pi idana di kadong pi me ka are chatiling mia bich aliba bich pi chupa pa kulo no konyo dana di gang peko pelu ni penga dana chwal ali mia chel nyomo ne gitika jok ini chwal aliba bich kuno pen ini twero aliba bich bet kidano ka chel lo mera bet kidano ka chel la mera chwal aliba bich chwal aliba pa ma chwal miliona chelu chwal ma chwal ali mia chelu chwal ini level le eno migi in petwer eno bet kidano ka chel nen geo ko dir ma gi mutim an pe konya pe beru kidano ka chel primero level primero kwan ni ko mire kwan ke be kidano ka chel en wugi degree no rate ke di gang pe ko ya pe ko pe nge won